Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV, ou bien bienvenue sur Piment TV, aussi bienvenue sur Kanal Austral, parce que des fois on dit qu'on fait des jaloux, on annonce toujours Kanal Austral avant Piment TV, alors que Piment TV est Kanal Austral, et comme on dirait en bon latin, in solidum, c'est-à-dire les deux chaînes solidairement liées, bien entendu, puisque de toute façon, tout ce qu'on peut voir sur Kanal Austral, on voit aussi sur Piment TV aux mêmes horaires, de toute façon. On est dans l'émission L'artiste de la semaine. Et cette semaine, dans cette émission, L'artiste de la semaine, on reçoit quelqu'un qui connaît bien notre île, de l'île de La Réunion, parce qu'il habite dans les hauts de Salazie, là-haut, il sillonne les rues à travers son bus, là-haut, parce qu'il est chauffeur de bus, hein. Il s'appelle Kazabwa. C'est pas pour autant que li kas de boi là-haut, mais par contre, li kas la voix dans ses morceaux avec son dernier clip qui vient de sortir, là, le clip Mariage en version revisitée séga. É li lé la avèk nou, é li sa ésplik anou tout sa. Bonjour Joël, koman i lé ? Bonjour Jean-Claude, koman i lé, ou mèm ? Sa va, sa va, sa va. Joël Kazabwa. Kazabwa, ouais. Kazabwa, hein ? Ouais. Kazabwa, la, hein, i fé pans amoin a shak foi ke mi oi ou ke koi, sa fé sèt ané 20 an ke mi fé dé mézon, ke mi konstrui dé mézon. Lé jan la toujour kru ke mi konstrui dé mézon an boi, alor ke mé mézon lé an béton. Ouais. Hein ? Donk, kan la ou di amoin konmsa, ou zot i apèl Kazabwa, hein ? Sé parske lé o, la-o, Salazie, du koté de Grand Îlet, Grand Îlet, ouais. La-o, la, néna bonpé kaz an boi. Oui, oui. Anfin, koméla, sa va plis si le béton, mé dan le tan, té tout an boi, navé bardo dési, ou koné, bann ti kaz, ouais, in pé kréol, stilé, ouais, avèk lanbrokin dovan. Voilà, é kan nou mont la-o, nou na toujour se ti imaz de légliz Saint-Gabriel avèk son bardo. Saint-Martin. Saint-Martin, pardon, voilà, avèk tout son bardo dési. Ouais. In légliz fé vréman dan la pur tradision kréol, sa, hein. La, voilà, la été, anfin, néna in siklone, la batay atèr, banna la romèt debout a lidantik. Ouais, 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 ouais. La, si ou vien, bin, exactement. Voilà. C'est un endroit où il faut classé monument historique, voilà. Il faut aller prier, bien entendu, là-bas, à l'église Saint-Martin, oui, mais il faut aller aussi visiter l'architecture de cette église-là, qui est formidable. É ou vien laba ? Ou vien la-o ? Ouais, in ti pé pli o, in ti kartié i apèl Kazabwa, d'où le nom Kazabwa. Kazabwa. Ah. Voilà, voilà. É laba, la, aparaman, i inspir bien pou ékri morso, parske ou na dé troi morso ki kartone, ouais. Bin. Le promié morso la bien marshé, la, koman i apèl sa ? Le promié, Défalké, mé a lépok, moin lavé pa fé klip dési. Ouais. Défalké, é sété avèk Studio Volcan. É apré, le dézièm, ousa la bien marshé, la mark demoun, sé San ou Jamé. Ah, San ou Jamé, sa la bien marshé, sa. Ou na in morso osi, té apèl Matigrès, ke demoun la bien émé osi, oui, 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 hein. Épi, ou la sorti in ot morso dernièrman ki apèl Leur mariage, non ? Nout gran jour. Nout gran jour, sé in morso pou mariaz. Mé ou lavé fé sa dan le tan lontan, mi rapèl, ou lavé déza in klip dési, mé té in vèrsion in pé pli light, in vèrsion in slow. Voilà, in ti pé pli dou, hein. Voilà. Ou di demoun, kan va komans marié, va dansé in slow. Mé demoun la, défoi, li èm lanbians. On diré li èm plis lanbians. Ouais. La u in demann, demoun la kontakt amoin, di amoin, mèt sa in ti pé pli rapid. Bin, du kou, moin la mèt ali in ti pé pli rapid é fransman, voilà, in ti séga, ouais, in ti séga in ti pé pli rapid. Mé fransman, le rézilta lé étonan, ouais, ouais. Lé mèrvéyé, sa i pas shé nou la dopi kèk tan. Sa, demoun i arèt pa apélé. Épi apré, shak foi k'ou sava dan in mariaz, moin la u lokazion d'alé dan in mariaz la semèn dernièr, la, é bin, forséman, le morso lé dedan. Forséman. An tou ka, lé parol, lé spésialman pou sa. Moin lavé ékri sa pou in demwazèl. É bin la, la nouvèl vèrsion, avèk lé parol, bin, i va, tout va bien, ouais. Hein. É sa, sé in pé konm dé morso konm Claude Roby lavé shanté dan le tan, ouais, tout sa, sé dé morso, i démod pa sa. Mé lé sir ke dan kèk zané, nou rovien dan 10, 15 an, nora toujour se morso, sera toujour d'aktualité, alor, hein. É lé inportan pou ou d'avoir fé in morso mariaz. Kan ou la fé se morso-la, èske sété dan le but ke demoun, kan sa fé mariaz, sa shant, sa zoué se morso-la, oubien sinon sété vréman in santiman ke ou la u par rapor a in demann, la di aou konmsa, ékri in morso pou li ? Ouais, zistoman, sété in demann. Donk, moin la di, bon, 2 an, hein, avan le mariaz, la dam la apèl amoin, di amoin, Joël, si ou gingn shant mon mariaz an désanm. É par rapor a sa, moin la ékri le morso, mé 2 an pou préparé, pou shèrsh lé parol, sa. É avèk Sonji dèrièr la mizik. Ouais, ouais. Donk, mi vé dir, à Saint-Joseph, laba. Voilà. Hein, nou fé in ti koukou à Sonji. Sonji, Karen. Voilà, é Karen, sirtou. Hein, parske Sonji, ben la, ah non, lé indisosiab. Indisosiab. Donk, voilà. É le morso, ben, la bien émé. Le clip la été tourné osi par Stéphane Fano. Ouais. Stéphane Perrin. É pi apré, Stéphane, hein, Fano. Hein, ouais, Fano. Sé in gran klasik de La Réunion mintnan, hein. Ki koné pi Fano mintnan ? D'ailleurs, tout le moun ki apèl amoin, mi di, ben, alé voir Fano fé son clip, parske de tout fason, le marmay lé bon. Zoli travay, bon travay, kan lé bon, lé bon, fo dir lé bon, lé bon, hein. Ouais. É voilà, é la, é le son avèk Sonji. Sonji, oui. Voilà, hein. É apré, lé mizisien ki té dèrièr la, kisa i lé, sé mizisien de studio avèk Sonji mèm. Oui, sé li fé tout dèrièr. Li fé tout, mèm, mi fé le, mi sava oir ali, mi di ali koué mi vé. Li travay, li apèl amoin, li di amoin, Joël, lé bon. É mi vien, mi ékout, si lé bon, nou mèt la voi, épi sé parti. Dakor, alor, OK. Voilà. É Joël, avèk out travay, avèk out okipasion, ou néna la-o Grand Îlet. Oui. Grand Îlet, hein ? Oui, Kazabwa. Kazabwa. Voilà. Sé in ti vilaz de Grand Îlet. Voilà, voilà. Hein, konbien d'moun néna Kazabwa laba ? Té, la poin gran shoz, hein, dan la fami Bonal, fami Adam. Néna bonpé de fami. Oui, sis kouzin, kouzine é tout, tout lété la mèm. Voilà, tout la mèm. Ouais, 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 parske i fo monté la-o, hein. Ouais. É la-o, kan ou lé la-o, la, avèk, ouais, tout bann zokipasion, donk, parske ou lé shofèr de bis la-o. Oui, oui. Konbien zané ou shofèr de bis la-o ? 19 an. 19 an. Ouais. Ah, ma la touzour koni aou shofèr de bis la-o. Oui, oui. Hein, voilà, mé avan, té marmay lékol, é la, dopi 4 an, ma shanz d'antrepriz. Mé si transpor pasazé, ouais, mé touzour le bis. Mé la-o mèm, hein, oui, la mèm, Grand Îlet, Grand Îlet, Salazie, Grand Îlet, Salazie, té la mèm, hein. Voilà. Sé pou sa ou voi pa moin tro souvan isi anba. Ouais, ouais, otan rienk kan ou bezoin prézant in kou de klip, hein. Voilà. É laba, lé gayar pou ékrir, lé bien. Lé bien parske le ti kad, le montagn otour, la popilasion, tout i prèt a linspirasion, an fin de kont. Ouais, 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 ouais. Ben, ou koné, ou lèv, ou gard la Roche Écrite, ou tourn laba, ou voi Piton des Neiges. Kosa demann myé, kèl landroi myé pou inspir aou ? Ben oui. Hein, Joël, ou lé la, nou di banna, hein, laba i inspir aou pou ékrir dé morso, mé pa ke, parske aou la, ou mèt baskèt dan pié, ou sa kouri osi, ou. Ben, sé in zanr, in manièr pou moin di mèrsi Bondié, sak nou néna otour. Li la mèt anlèr laba, i fo mi savoir kosa li la mèt anlèr laba. Ouais, ouais. Ou fé le Grand Raid. Apré, ou fé le Grand Raid, ou fé le trail de Bourbon, la. Oui. É sétadir ke kan ou lé sportif konmsa, parske kan ou fé in trail de Bourbon, par égzanp, fo obligatoirman ou lé sportif, hein. In boug konm moin, la zamé fé de spor de sa vi, hein. I pé pa èt sportif, hein. Mé lé tout sak ou vé sof sa. Hein, é ben, i fo de lantrènman. Oui. I fo konsak bonpé de tan. Oui, osi, mé mi di aou, dèk nou néna in ti tan, konm madam osi i èm sa. Ouais. Donk, di kou, i aranz amoin. Ouais. La, pou dir amoin, ah, ou rès la fé kui manzé, nou dé, sa va. Kan i ariv, nou, ouais, i s'antrèn an mèm tan. I s'antrèn an mèm tan, tout lané. É kan li sort travay le soir, nou ariv, konm lé lib, nou sa kour ansanm. Ouais, ouais. Lé sorti, gran sorti, 40, 50 kilomèt, nou fé ansanm. Ah ouais. Donk, di kou, voilà, i rann lé shoz pli fasil. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. É madam i shant in ti pé avèk ou osi ? Moin, sé le sèl trik ke mi vé pa fèr. Ou pé pa tout avoir, Joël, kan mèm, non, mé èl i suiv amoin in ti pé kan mèm, hein. Suiv aou in ti pé. Oui. Ouais, ouais. Mé èl i di amoin, ben, sé la, èl vé pa tro fèr, hein. Mé voilà, sé, é pou fèr le kèr é tout sa, laba, sé demoun koté ou mèm ? Ma sèr. Ah, ouais, voilà. Isabelle. Ouais, voilà, ouais, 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 ouais. É apré, bon, de tanzantan, néna demoun ayèr i intèrvien dsi, mé pli prinsipalman, Isabelle é Vaudy, sé la fiy d'Isabelle. Ouais, ouais. D'ayèr, èl lé su le dèrnié album nou la fé, in zanr konpil, hein. Ouais, ouais, ouais. Èl i shant in morso an solo dsi. Donk, zot dé i fé le kèr. Dakor, alor, OK. Alor, bèl é bon, alor. Ékout, nou rogard in ti kou le klip, hein. Nou la fine vi ali an plizièr foi, hein, mé lé touzour in plézir. Ouais. Alor, lé zaktèr ki travay dedan, sé, travay dedan. Non, eskiz amoin, lé zaktèr ki tourn dan le klip, la, sé lé vré pèrsone avèk ki ou la ékri le morso ? Non, sé le mariaz karéman, sa, hein. Sé le mariaz karéman. Mé banna la fé sanblan, parske èske in vré mariaz konmsa, kan le madam lé an rob de marié, i sava rant dan lo de mèr laba, épi li tonm son rob dan lo de mèr, tout lézot dan la mèr é tout sa. Sa, sé in ti miz an sèn apré. Ah bon, parske mi kroi pa le zour son mariaz, non, non, non. Non. Mé la plipar de sèn, sé, ben, sé la sèn du mariaz, hein. Sété se mariaz-la pou lekèl ou lavé ékri se morso-la ? Non, non, sété in ot avan. Sé la, sé in ti frèr amoin, sa, Julien. Ah bon ? Sé in kamarad amoin de Saint-Joseph. Nou, bin, pa nou souvan, mé kan nou, lé konm la fami. Donk, di kou, voilà, ma propoz ali fé in ti klip dési son mariaz. Dakor, alor. Par rapor a la shanson. Ok. Lo klip lé fini kalé, nou gard sa tout suit. Anvoyé. Lé bon, apré nou rovien apré. Anfin lo gran zour la arivé. Wi, tou lé dé nou la marié. Dési lotèl nou la ziré, amour avèk fidélité. Dépi nout rogar la kroizé, aou mèm moin la touzour émé. Zordi nout bonèr lé konplé, lalians sé zis pou konfirmé. Ou la touzour fé rèv amoin, an rout vèr lo mèm lorizon. Zordi mi zir dovan témoin, na viv nout lamour, nout pasion. Shéri, sèr amoin for si ton kèr. Nout lamour va défi lo tan. Tou lé dé na konstrui nout bonèr. Nou va èm konm o promié linstan. Ansanm, nou oubli mon shagrin. Dan ton bra, non, mi krin pi rien. Mon fors, mon kouraz, mon fièrté, sé dan ton zié ke mi vien puizé. Anfèrm amoin dan ton bra, kaline amoin dan ton dra. Mi vé marsh partou dan ton pa, suiv apré ousa ti sava. In lèr kan nou sa fini vié, lo zour ke ma komans radoté, mi vé ankor tenir out min, fé ti bizou, fé ti kalin. Ou la touzour fé rèv amoin, an rout vèr lo mèm lorizon. Zordi mi zir dovan témoin, na viv nout lamour, nout pasion. Shéri, sèr amoin for si ton kèr. Nout lamour va défi lo tan. Tou lé dé na konstrui nout bonèr. Nou va èm konm o promié linstan. Ansanm, nou oubli mon shagrin. Dan ton bra, non, mi krin pi rien. Mon fors, mon kouraz, mon fièrté, sé dan ton zié ke mi vien puizé. Sé dan ton zié ke mi vien puizé. Ben, nous revoilà après ce morceau, Nout dé, Nout gran zour, voilà. Nout gran zour, nout gran zour, hein. Ouais. Sa di nout dé ansanm, ouais, ou nout mariaz, ou linstan mariaz. Enfin, na bonpé de morso lété ékri su le mariaz, hein. Ouais, ouais. Mi di, talèr mi parl aou de Claude Roby, mé néna osi in ti dalon anou, i abit pa tro loin, té in bon kamarad anou, i apèl, i shant Peut-être demain. Koman i apèl ankor ? Zut, moin la oubli son non. Hein ? Mé mi oubli son non, lé pa grav, in. Nou va konèt ankor la proshèn. Talèr, nou va konèt, in, va revenir, va revenir. É ninport kèl moun la shanté mariaz konmsa, la, in. É donk, èske défoi ou ékout in pé sak lézot i shant pou éséy de gardé koman la, pou fé se morso-la, oubien sinon, ou té sorti de tousèl, ou la mèt aou tousèl pou ékri se morso-la ? Sèt-la, non, ma mèt amoin tousèl é bin la nuit, mi, anfin, mi koné pa tro koman ésplik sa. In ? Ma pri ma gitar, ma klas dé, troi akor, é lé parol la ni, la ni, la ni, a suiv, mi pans an 2 zèr d'tan apépré. 2 zèr d'tan ? Oui, apépré. Apré lé zaranzman, bien antandi, sé ot shoz, Johan la travay dési. Mé lé zakor plis lé parol an 2 zèr d'tan apépré. Ah ouais, an 2 zèr d'tan. Ouais. In Titoine. Talèr, ah, Titoine, in, kamarad, ouais, kamarad Titoine, in, voilà, Titoine, eskiz anou, mon oubli non. Voilà. Bin, néna bonpé morso konmsa. Épi apré, la, nou pé pa lès aou alé san prézant out album ki lé sorti la pa tro lontan. Si, néna kan mèm pa mal de tan, mé ma pa u tro le tan de lokazion de kominiké in ti pé dési, in. I apèl Nout Séga, Isi anlèr. Voilà, Isi anlèr, sé koi sa, Isi anlèr, laba, dan la foré, dan la foré, koté Viarès, laba, la. Ouais. Dan lé Salazie, in. Bin, an fin de kont, sé in ti konpilasion. In ti konpilasion de plizièr morso k'ou lavé, in, é Lamour, mi voi pa Lamour prim. Lamour prim. Sé koi Lamour prim, la ? Lamour promié, an promié. Sé lamour ki kont. Ah, dakor. Lamour prim. Li prim si tout zafèr, in ? Ah, Lamour prim. Voilà. Dakor, la, Mon promès, apré, Mon promès, sé Patrice Palas, i shant. Ouais. Apré, la rak, rak pié poin. Rak pié poin. Ouais. Ouais. Ou koné, kan ou fine boir dé kou, néna la rak dabor, apré le pié, le poin. Ah, ti batay va boutik, koi. Bin la, ou sort di abit la, tousa, i kalm demoun. Koman sa, la, poin, néna. Poin, in ti boutik dan le koin la-o ? Néna, dan tout péi, dan tout kartié, néna in ti boutik dan le koin. In ti boutik, voilà. A lantré, néna in ti boutik. Voilà, é la, si, néna touzour rak pié poin la. Néna touzour, la. Oui. É lé morso ou lavé shanté avèk Magnan, sa lé si lalbom présédan. Sa, sé lalbom avan, sa. Sété in bon morso, la, bien. Mi èm le rom. Ah oui, sa la, ziska mintnan, in, mi sa an prestasion. Mi pé fé dé, troi, kat morso. Si moin la pa shant sa, banna i demann amoin, mi shant pa la san sa. Ah bon, ouais, ouais. É sa, dayèr, dan le klip, ou va antann a la fin, banna i kri, Kazabwa, mèt Mi èm le rom. Ah. Sé le klip, ou lavé fé sa an featuring avèk Alain Magnan, Alain Magnan, ouais. É Chantal Ivara, ki intervien a la fin du morso la-dsi, in. Ouais. Épi pa mal de morso ankor, ti, épi in morso, la, ti, na Evodi osi, Evodi i shant. Apré, la, ti osi, na moin, Gégé, shantèr Salazie, shantèr reggae, é Alain i shant osi. Dakor. Isi. In. Ouais. Mé bon, alor, ok, i pé trouv partou sa, non ? Oui, sa lé dan lé bak. É touzour dan lé bak, oui, oui, oui. In, Nout Séga, Isi anlèr, Joël Kazabwa oubien Kazabwa tout kour ? Parske, ah, ou mi gard partou sou album, in, i voi pa non ditou, lé normal. Si, ouais, dèrièr, mé anfin, pti, pti, non, pti, Kazabwa, pti, Kazabwa, lé mèm pa ékri, lé ékri pti, pti, tèlman pti ke mi voi pa, in, mi voi pa, in. Bin, lé pa inportan. Sa lé inportan, sé Nout Séga, voilà, Nout Séga, Isi anlèr, sé sa linportan. Ok, alor, Joël, mèrsi bien. Té, mèrsi aou mèm, fé plézir, té, shak foi mi vien la, ou koné, i ariv, le kèr lé, sa va, le kèr lé klèr. Ah, bin, lé gayar, la dépoz, la lavé pou dépozé. Voilà, bin la, nou partaz in moman avèk tout bann demoun i rogard anou tou lé zour, bann fidèl de Kanal Austral, parske i fo dir ke néna énormément de gens qui regardent anou zordi, parske néna dé jan konm zot ki vien, ke lé alèz. Poukoi ? Parske isi, na poin de strès isi. Non, bin, in, i voi, isi, ma ki parl, gard la tèt koman lé in ti pé an machin, mé lé pa grav isi, in. Isi, lé normal, lé natirèl. Voilà, sa mèm, le pli inportan, sa mèm, sé santi aou bien ousa ou lé, pa, nou lé pa artifisièl, nou. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. An tou ka, nou retrouv la proshèn foi. Gayar, mèrsi. Bin, de tout fason, kan nora le proshin klip i sort, forséman, le klip sera shé nou. Bien sûr. Mé an promié. I pé pa pasé a koté. Ouais. Voilà, alor, nou retrouv la proshèn foi, alor. Ok, mèrsi. Joël Bonard. Bonal. Bonal. Joël Bonal. Mé demoun i koné pa tro non, son non, Joël Bonal, in. Kan i di, oh, dan shomin, i di, té Kazabwa. Kazabwa, dan la kours, tout banna i di, ah, sa Kazabwa sa. Ah. Oui. Demoun pa kontan fé gran rèd la, shant in ti morso pou sa. Si, oh, ma i donn, madam i di amoin, hey, shant in ti bout pou nou. Moin, in ti. La ou lé souflé, la lang i sort ankor, sa, la, i fo shant in ti morso. Le fèt li la demann amoin sa, donk, amoin, i fé plézir amoin, é le fèt moin la donn ali dé ti fraz osi, li lé kontan. Voilà. Nou tout, nou sort la, nou lé kontan. Voilà, linportan, sé d'èt kontan. Voilà. Mé bon, nou osi, nou lé kontan d'avoir aou zordi. Mèrsi. Nou retrouv, nou lété dan lémision L'artiste de la semaine é nou retrouv ankor la semèn proshèn dan in nouvèl émision, touzour sur Kanal Austral é Piment TV.